TikTok, vaya, él quería No. TikTok. Mire qué chulada de troca. Mire, Ford, la que no te deja en el camino. Te metes a lodazal y no te quedas trabado. Ford F-150 XLT EcoBoost. Vea usted. Me dice el cliente, mira Toño, vengo preocupado, asustado, ahuevado por un ruidito chiquitito que me está haciendo. Y lo sigue haciendo. Dele, Giovanni. No le da cosa. No le da escalofríos pensar que su carro vaya a andar así o peor. ¿Y por ese sonido le arreglaste el otro lado? No, ya venía así. Ya venía así. Bueno, él la compró así. Se supone que por ese mismo problema ya habían reparado el otro lado. ¿Qué es lo que está pasando ahí, señores? Ahí lo que está pasando es que viene cortando la pastilla con el disco. O sea, ya no tiene freno. Pero ¿qué es lo que está ocasionando ese problema? ¿Será problema de caliper? ¿Será la manguera? ¿Será la llanta? ¿Será el motor o será la transmisión? Vamos a investigar qué es lo que está pasando. 240-354-8897.